Oke, kita ketemu lagi bersama saya Anan Sanjaya 12. Kita akan ke ini nih, unboxing karbu PE 28 murah lah KW. Oke, kita cek pengiriman bagus nih. Pengiriman lumayan rapi lewat Ninja dari mana ini? Dari Jakarta Barat, dari Pas Racing. Kita cek. Ini mah reseknya Proy. Nih, dalamnya lagi ada lagi Proy. Lumayan. Karbu NSR 28 karburator diimpor oleh CP Krisna Nirwana Semarang. Ini semua buatan Cina Proy. Cek. Oke. Lumayan rapi Proy. Sok inget karena terletik nih Proy. Sok peletak tutup nih. Sok mereka mencatat gitu ya. Sama kayaknya. Kita akan bedah karbunya. Lihat Yang mesin apa ya kak? karbu PE 28 nya Proy. Oke, warna lumayan terang. Emang sih karbu murah ya, gini lah warnanya. Ini setelan langsam sama ini kabel utuh. Ini cuk ada cuk, tinggal pasang. Coba lihat. Nah, ini soketnya. Lumayan berat Proy. Aduh, ini mah berat. Halerang Proy lah. Anyar sih Proy. Jadi halerang kayaknya Proy. Oke lah Proy. Oke Proy, dari keseluruhan mah bagus Proy. Oke Proy, dari keseluruhan mah bagus. Lumayan lah karbu murah. Cuma di atas 100k. Lumayan. Kalau mau lihat cek suaranya apa fungsinya, lihat nanti di YouTube lagi ada videonya. Oke Proy, sekian, terima kasih. Jangan lupa subscribe lah. Oke Proy, terima kasih, bye bye.